Вӗсем пысӑк опытлӑ, ӗҫчен те пултаруллӑ тата хӑйсен профессийӗ чӑн-чӑн арҫын валли теҫҫӗ. Шупашкарта кирпӗч хуракансен ӑсталӑх конкурсӗ иртрӗ. Ӑна 2010-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Тупӑшун хӑш-пӗр саманчӗсем Надежда Александрова сюжетӗнче. Конкурс лаптӑкӗ строительсен йӑлана кӗнӗ ӗҫ вырӑнӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Тӗп хулари Короленко урамӗнче ҫӗкленекен ҫурт ӑсталӑха кӑтартмалли чи меллӗ объект. Вӑл виҫӗ хутлӑ, унсӑр пуҫне ӑна пӗтӗмпех кирпӗчрен тӑваҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем те ҫурт стенисене купалас ӗҫе хӑйсен тӳпине хыврӗҫ. Кӑҫал тупӑшӑва пилӗк организацирен ултӑ ушкӑн хутшӑнчӗ. Пурте пысӑк опытлӑ. Сергей Павлов хӗртӑваттӑмӗш строительство управленийӗнче вӑй хурать. Ҫӗнӗ Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш училищӗрен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вӑл 12 ҫул ытла ӗнтӗ каменщикре тӑрӑшать. Хӑйӗн ӑсталӑхне ҫулран-ҫул ӳстерсех пырать. Ӳркенмесен пысӑк шалу илме май пурри хавхалантарать арҫынна. Ну, ӗҫлеме кӑмӑла каять. Йывӑр, но арҫын валли ӗҫ. Хӑнӑхса каймалла та йӗркелех пулать. Алексей Петрянкин та кун пек конкурссене тӑтӑшах хутшӑнать. 2019 ҫулта республикӑри ӑмӑртура пӗрремӗш вырӑн та йышӑннӑ. Атӑлҫи федераци округӗнче вара тӑваттӑмӗш пулнӑ. Халӗ вӑл 44-мӗш строительство управленийӗнчи каменщиксен бригадирӗ. Шупашкарта маҫтӑр купаланӑ ҫурт сахал мар. Ытти тӑрӑхсене те тухса ҫӳренӗ. Ӗҫ пахалӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине яланах асра тытать. Кӑҫал та конкурсра ҫӗнтерессе шанать. Шанӑҫ пӑсанӑ пур кашнинчех. Желание. Главное желание. Ӗҫе юрататӑр-и юрататпӑр, конечно. Мӗн килӗшет сире? Ӗҫ стройка енӗпе веҫех килӗшет мана. Конкурса хутшӑнакан кашни кирпӗч хуракана пулӑшса пыракан та пур. Туслӑ та хӑвӑрт ӗҫлекенсем кӑна норма тултарма пултараҫҫӗ. Уйӑрса панӑ пилӗк сехетре пӗр кубометр таран стена ҫӗклемелле строительсен. Ятарлӑ комисси кашнине ҫитменлӗхе асӑрхаса тӑрать. Пахалӑха пурнӑҫламалла ӗҫе тата нормӑна кунӗпе ӗҫлесе тивӗҫтермелле. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Ҫак вӑхӑтра ҫак конкурсра хутшӑнакансен норма выработки тетпӗр, ҫавна пурнӑҫламалла. Пилӗк сехет хушшинче пӗр кубометр кирпӗч хумалла. Ҫавна пӑхӑнсан те эпир вӗсенчен юлашки шута илсе баллсем лартса паратпӑр. Конкурс рабочи профессийӗсен сумне ӳстерет. Ҫавӑнпа та ӑна кашни ҫулах ирттерет те строительство министерстви. Пандемине пула кӑна тупӑшӑва куҫарма лекнӗ. Ҫак конкурс тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак рабочи профессисене аталантарма хальхи куна ӗнтӗ пирӗн питӗ нумай ҫӗнӗ социаллӑ объектсем те хӑпартмалла ҫынсем ҫитсех пымаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсене, ҫамрӑк ҫынсене ҫак профессине илӗртме тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Конкурссем вӗсем пире ҫак ӗҫе, йывӑр ӗҫе хаваслатмашкӑн, хӑпартмашкӑн, кӑтартмашкӑн, что эпир кирлӗ ҫынсем тесе каласшӑн. Ага, кирлине туятӑр ӗнтӗ, яланах ӗҫ пур. Яланах ӗҫ пур, да. Пирӗн строительсен яланах ӗҫ пур. Конкурса пӗтӗмлетме тӳресене ҫӑмӑл пулмарӗ. Малти вырӑна тухнисене дипломсем тата укҫан преми парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.